Tampun bubu Bungai Nuing, utai tu nyentuk ke diatu mega agi bisi. Selamat betemu baru enggau aku William Lanya. Nama berita bala kita sebuat, bala kaban, bala madik ngagai semua bala ke rindu ninga jerita tuai nama berita kita baka ke lemai tu. Ngena awak tu, aku deka nampung bisi siti jerita iya ke kala ditusi aku empai bangat lama ari ke diatu. Ngena awak tu aku meri salam ngagai semua bala kitai. Lebih agi ngagai bala ke suah mending ke tauka nonton YouTube aku. Sida ke selalu rindu baka ke di Malaysia, Singapore, Malaysia, Semenanjung, semua bala ke rindu ninga jerita tu. Tau aku meri awak enggau kita anang beringah dulu. Ninga aku nusi iya bah. Aku deka nusi siti jerita utai ke dikumbai orang tampun bubu Bungai Nuing. Utai tu nyentuk ke diatu mega agi bisi. Semua orang ngenang iya negi kita ninga dini tampun bubu Bungai Nuing nya. Bala kaban semua tentu agi ingat lebuh aku nusika kita jerita menua di Tampun Juak dulu ari ari tu suba. Kitai agi serumah segulai sejalai enggau orang Panggau. Pengudah nya baru kitai pambar pindah ngulu sungai siti-siti nyunda sejalai nyunda segulai laban ke pindah iya enda sebaka pengangkat ari Temawai Juak nya suba. Bala kaban, sida orang Panggau pindah iya dulu angkat. Bala bukai nya enggau bala kitai Dayak Iban, Dayak bukai ke diau di Tembai Juak nya ditinggalka iya. Sida meri pesau munyi tu. Kita meda kelepek kami sereta enti kita tama sungai bisi ninga rau memunyi dia endur kami ngarau tauka bedampa dulu pia ku jaku sida Keling, sida Punga, sida Bungai Nuing ke dulu angkat. Pengudah pengangkat sida, bala ke dudi lalu nitih, tapi lalu enda tetemuka kini penunga sida nya. Pelepek sida pun nadai dipeda. Enti raung belah sungai nya memunyi, tapi nadai ga meda sida iya bedampa dia. Nyau tesat meh bala ke dudi iya ke nitih ke bala orang Panggau nya. Nya kebuah, setiap sungai siti-siti mulai ari ili din di Batang Kapuas ngan tama ba saya pun sama nyelai nyai nyunda sebaka. Laban enda segulai nyunda sejalai dan sida pun enda betemu agi enggau bala orang Panggau iya ke dulu ari sida. Bala kaban, bala menyadi kita ke rindu ninga jerita tu ngena awak tu aku nusi dua iti utai ke nyadi nyelai selain Tampun bubu Bungai Nuing nya laban nya bela rebak nya nyadi. Bala sida Bungai Nuing tauka sida Keling ke pindah nya, sida ngaga dampa ba Temawai Mawang. Damping Sintang nya menua Sintang ke diatu. Udah nya baru sida iya angkat baru ka pindah ngagai siti penama bukit kita penemu magang kumbai Bukit Tiang Laju. Tang di menua Sintang ti tembai Mawang nya nyeraguk nya meh tuai tu nyelain agi meh. Ba Sintang nya sigi udah bisi orang ngembuan dia sampai sida iya bedampa dia ba Tamai Mawang. Orang ke bedampa dia nya siku iya benama Merutai, siku iya ke kumbai orang benama Beji. Ku leka kena lama baka sempa rambang pinang tinggal kitai dulu cerita merutai seduai beji tu kitai aku deka ngading cerita sida keling ke nampung dampa iya ke sejalai segulai enggau sida nya di Temawai Mawang di Sintang. Pelaba aku, bala kaban, bala menyadi suah kita ninga utai ke dikumbai Temai Mawang tu. Nama kebuah nya dikumbai orang Temai Mawang? Laban dia endang bisi pun mawang. Dia pun mawang nya sigi nyelai ari mawang ke bukai. Enti buah iya labuh kai, iya melepuk buah bawang nya manih. Tang enti buah iya labuh kai, buah bawang nya masam. Siti pun tau dua asai. Ti mensia nya nadai patut mandi tau dua asai. Siku mensia sigi asai nya memegang pelaba aku. Tapi bawang tu sigi nyelai. Ba nya dikenang orang. Sampai ke diatu, pun bawang nya bebuah tau dua iti rasai masam tauka rasai manih. Enggau kitai ngelai ke iya, enti buah iya melepok, buah nya manih. Tang enti iya tenggelam, buah nya sigi masam. Lebuh maya nya, sida bedampa baka selama pengawa sida pun baka sida ke kenang ku tu, sida ke baru datai bala sida keling nya ke numpang bedampa dia. Pengidup sida ngiga lauk, ngiga engkayu enggau sida iya ngarau. Bebubu meh sida iya, mukat meh nya, ngasu meh nya kereja orang kelia nadai meh kereja bukai enggau ngiga lawa. Tang Bungai Nuing tu enggai enda minta kenang kitai ba laban nya ngambi ke temu iya udah kala bemalam dia dan bisi utai dipansa iya nyentuk ke diatu kenangan nya pun agi meruan. Bungai Nuing laban iya ke deka ninggalka bekau sereta ngaga pengenang ngagai bala kitai ke dudi laban sida iya bela seiring serimbai sejalai angkat ari menua Kampung Juan. Menua ke endur keli endur Bungai Nuing tu nampun ke bubu iya nya di Menua enda tentu jauh ari Semitau ari ili Semitau mimit nya ke dikumbai orang Tampun Bubu Bungai Nuing. Nyentuk ke diatu utai nya agi meruan. Enti ari kemarau, batu nya tebantai magang, ai kepuas nya putus jamah tampun bubu Bungai Nuing. Ti sekali kitai merening ke nadai jalai, ari ni deka mudik, ari ni deka ili, ati dek enda ngena orang menua nya ke nemu juru batu. Batu nya ke dikumbai orang uhh batu puja. Batu puja tu ti ke disema ka nya tampun bubu Bungai Nuing. Enti ukai orang ke teleba mansa nya. Enda tentu ulih sida iya nengah kampun bubu nya laban batu nya nadai endur nyenia tauka melesit kiba kanan sigi tetap tepantuk tang orang mayuh ngena bala orang ke di menua nya iya ke nemu. Alur sungai nya ke dikumbai sida iya Juru Batu laban iya teleba nyu nemu tang enda ulih ngena utai perau ke bangat besai baka mutor tambang besai tang ngena sepit agi ulih mega. Enda mimit orang ke udah karam di menua nya ka nguji-nguji kediri laban sida iya sigi enda nemu jalai. Serimai enggau bala ke bedampa di Temawai Mawang. Munyi ku aku datas tadi nya, bisi dua iko orang ke amat berita di menua nya. Seduai nya ke benama siko nya dikumbai sida iya Temenggung Merubai. Siko nya dikumbai Bujang Beji. Pelaba aku mayuh kita nemu jerita tu laban pansik mensia siko-siko sigi enda sebaka laban aku tu mansik ari mulut ke mulut orang ke tuai nya ke ditulih ditusi aku jerita tu nyentuk ke diatu pun agi bisi pengenang sida. Leka ke aku dulu cherita sida Bungai Nuing, sida Keling ke diau dia, sida semina ngaga pengenang tampun bubu nya sempai sida angkat ke Bukit Tiang Laju nya ke dikumbai orang tampun bubu Bungai Nuing ku jaku kitai Iban tang ti jaku kitai tu nya jaku orang ti Indonesia tu mayuh orang nyebut nya. Kumbai orang Batu Puja. Diatu bala kaban, aku deka ngenang pengidup orang ke sejalai segulai enggau sida beninging dia iya nya Bujang Beji enggau Temenggong Merubai. Dua iku tu pun bisi ngaga ulah tu tau dikenang kitai pengawa dua iku dan utai tu tau nyadi nyadi ke ngambi kitai ke nunda orang ke ke manah enggau kena manah. Bala kaban, kitai tentu kala ninga na nama orang ke dikumbai orang Beji. Beji tu siku orang pemadu kering kala ngaga tangga ka niki ke langit, iya nya betemu enggau ka betemu enggau aki ingkok laban ko cherita kitai Iban ba bulan nya ke bungkok-bungkok nya, nya aki ingkok. Tang empai siku mensia pun empai meh nya. Nemu nya amat kaki ingkuk ke nama utai ke bungkuk ba bulan. Tang beji tu ka niki kih. Dikumbai orang beji nangga ari patah di titi entepung purang, bejit nangga langit, patah di kait tiang sengayan. Aku leka kena lama mansau sempa rampang pinang, aku deka ngading pengidup Tunggung Merubai seduai Bujang Beji ke sama sejalai segulai ke nguan menua di Temawai Mawang di Sintang tang seduai tu enda tentu ngam penemu selalu deka bepekit dalam ngulihka utai. Nya meh kitai mensia tu bah madi. Ukai ke diatu aja. Sigi ari suba bah selalu enda manah ati, enda manah pendiau enti kaban nya bisi lebih mimit lalu pedih ati. Enti utai nya ke lebih-lebih utai nya ke kaban nya bisi penemu agi lebih mayuh enggai betanya enggai berunding. Tang. Nyu pedih ati ke kaban, kati nyuruh kaban nya enda bulih utai. Nyentuk ke diatu, penemu tu pun mayuh dikembuan bala kitai nya kebuah kitai tu enda tau jampat maju baka bala ke bukai. Tu tau dikingat kita bala ke dudi laban penemu Temenggung Merubai enggau Beji tu bisi besibil mimit dalam ngaduka semua pengawa seduai enda selalu serakup. Temenggung Merubai orang iya nelap ngempung bala iya. Bujang Beji nitihka pengering iya mimit kasar sereta enggai meda orang lebih ari iya. Merubai ngemataka ai Batang Melawi ari nanga nyentuk ke Sentige. Beji ngemataka ai Kepuas mulai ari nanga nya sampai ke ulu dipegai Beji nya udah semaya seduai. Pengidup sida sida bumai betaun sereta ngulihka lauk, ngetan tinyak, nginti, ngasu, beburu sereta mayuh akal bukai ninga meh sida iya ngulihka lauk ke kena seduai. Tang seduai iya sigi enda tentu serumah. Beji endang selalu begede ati meda Merutai laban iya nya selalu nelap rumah iya panjai agi anak piak orang ke nitih iya pun lantang ati sereta rindu meda tuai iya manah ngadu ke sida. Temurung merubai, ngiga ikan, ngetan bubu sereta nginti, ngetan rabai, ngetan pukat ngambi utai nya enda bangat ambi enti digaga baka nya. Tang ngi Bujang Beji lain agi. Bujang Beji laban ke ka bulih mayuh iya nya ngena tubai. Sungai Kepuas nya saja ditubai gali iya tubai ngambi jampat bulih dan ikan pun mayuh bulih. Lapa deh pemayuh ulih iya ikan besai-besai nyentuk ka anak nyimpun pen ambih meh parai. Laban enda alah intu sekaligus dibuai iya meh keda dini nya alah intu iya ke mit dibuai ke besai aja meh enda meh iya. Ti pengulih oh mayuh deh bulih. Mayuh pun pengulih iya sigi meh ambih dempa. Laban ke udah ditubai nyumar meh sida iya ngulih ke ikan di ai Kepuas. Tang ba ai Melawi endang sigi agi mayuh Bujang Beji ka ngiga akal ngambi ke ai Melawi nadai ikan agi ngambi ke sama bela punas. Bisi tiga hari iya duduk dugau-dugau baru tetemuka akal ngambi ikan badu mudik Batang Melawi meda kita penyai ati beji ngambi Bujang Merutai Menguang Merutai nya nadai ikan lalu mikir ke ka dipunas ke iya ga ikan. Tang iya nadai ga pikir ka nubai laban dah uhh seduai udah bebagi siti-siti sungai ngai nyadi iya nubai ke. Iya ka nutuk nanga Sungai Melawi enggau siti batu ngambi ka batu. Batu nya. Ikan badu mudik ke Ulu Melawi enti udah dempang iya enggau siti batu besai. Iya lalu ngambi batu ba Nanga Sirat. Batu nya besai amat sereta panjai. Lalu diribih iya enggau tujuh iti daun lalang batu nya lalu disengkidang iya dema iya ma iya laban iya nya sigi amat kering beji nya mai batu ka enggau iya nutup nanga sungai di Melawi nya. Nyau semak Nanga Melawi, iya ke ngesan batu nya, lalu ninga orang indu ba langit ketawa ke iya meda iya ulah beji ke ngesan batu nya. Apu weh, nama kebuah beji nya bangat jeka-jeka pia ko bala orang indu di langit nya bangat ngesan batu nya. Nyu nyarih-nyarih ketawa tudah bala indu ke di langit meda iya nya mai batu nya. Kapa bujang beji nya batu nya. Empai sempat beji nya engkadah ke atas, iya lalu ditebak duri rukam. Nemu kita duri rukam? Bisi kayu duri kering nya kaki bumbus laban nya. Ati diatu engka enda kini ama kita nyu bisi sepatu boot bisi sepatu. Jaman iya suba amat iya kering tang kaki iya enda ngena sepatu tudah beji lalu bumbus kaki iya tebak duri rukam. Laban ke enda merening ke baruh iya nya nyu lep tetebak ke ditebak duri rukam. Akai indai, akai apai. Nadai meh utai medih tu. Pia ku Beji. Iya lalu tepajak kaki. Lalang ke enggau iya ngeribih batu nya tadi pen lalu putus magang. Batu nya pen teleka dia iya. Dikumbai orang batu nya lalu teleka dia, lalu nyentuk ke diatu mengkang dia nya ke dikumbai orang Bukit Kelam ke diatu. Batu nya disan beji kelia. Batu nya lalu diluit beji patah tiga nya Bukit Liut, Bukit Rentap enggau Bukit Kelam penama batu iya ke Demak Beji nya tadi. Peda ari enti kitai ke Sintang enda tentu jauh enti kitai kian nya mang ke kanan ke dikumbai Batu Kelam nya batu ke desan Beji suba. Beji empai puas ati nekat ai Melawi endang ga iya ketegal di ketawa ke indu ke ba langit nyin. Beji lalu ringat bisi ati deka niki ke langit laban ke udah di ketawa ke indu di langit. Beji lalu bisi mikir ka ngaga tangga enggau iya niki ke langit. Siti kayu batang iya ke dikumbai orang batang kurang kunyit pun kumpang bangkit kenu ku jerita sida ke tuai. Pemesai batang kayu nya enda ulih keliling purang sehari pukang sehari. Pengeribun daun iya enda ulih jelangkit bejit sehari. Peninggi batang kayu nya kumbai orang ngeruruk langit. Pengudah beji ngadu ke semua perengka ka kena iya niki ke langit, iya pen lalu mupuk. Nyau rapas mata meda kira iya nyau di atas remang iya udah ngadu dan ngada ngaga tangga enggau iya niki ke langit. Leka ke aku enda lama, jerita beji ke niki, aku deka ngenang sida ke di baruh nya. Maya nya maya beji ke bedara lebuh iya ke ka niki. Bisi orang enda dungkup ke iya. Lebuh iya bedara enda disemput dalam lekan sambi, enda demi iya utai, lalu sida nya pun ringat. Bah, sapa sida nya? Sida nya mit tapi tau medi. Iya ke ringat nya, nya sampuk, nemu kita nya ulat sampuk ke makai kayu sereta bekaban enggau jugam. Jugam tu sebenar makai sampuk tang seduai nya sejalai laban enda disebut ke beji lebuh iya mupuk ka niki maya nya enda disebut dan enda demi pedara. Nama deh. Bala sampuk mupuk makai batang kayu, Jugam pen lalu merinsai ke batang kayu nya. Kira bisi seminggu kayu nya pen lalu berikuk. Nemu kita berikuk. Ti kayu nya berikuk ukai berikuk puput keribut, berikuk ka rebah. Empa pemesai kayu nya enda iya mudah reba nyuka seminggu jugam enggau sampuk makai. Kayu nya pen berikuk, beji pun beji nyau nuntung di pintu langit ngasaika kayu nya lalu berikuk ka patah. Iya pen manjung kalau-kalau madah kediri empu. Ka manggai tapi minta saup nadai orang ulih nyaup iya. Kenu ku jerita, ujung kayu nya rebah ngagai danau luar enggau danau belida di Kapuas Hulu nya enda tentu jauh ari menua Layar. Tang bisi ga mensia pansik bala ke bukai pun tepung tepung kunyit batang kurang bangkit tu pamar ke menua Ketapang dan Labuh Ulu Pile laban mayuh dan iya tepanggai agi menua bukai enda agi siti menua. Laban pansik mensia tu enda sebaka, aku minta ampun ngagai bala kitai sebuat angka aku tu besibil ditusi aku enda nyentuk laban tu nampung orang ke nusi ke aku. Bala kaban, bala menyadi di dini kita diau, enti kita ninga aku nusi tu, bantu aku meh di subscribe, di share ke kita ngambi ati aku da lalu enda ingat kita tekan bel ti ke baka lonceng nya. Ambi aku ti bisi jerita baru uhh kita dulu nemu dan. Ngambi kitai ngidup, aram meh kitai besaup ngadu ke jerita lama kitai Iban, kitai bekunsi laban siti menua sigi bisi jerita iya ke nyelai-nyelai. Tau te nya sebaka, tau te nya enda sebaka. Bala kaban, jerita tu tau ke ajar kitai ngagai anak biak ke dudi tauka kitai ke tuai lalu kitai laban sigi ari suba endang udah bisi bala ke begede ngagai kaban enti kaban bukai nya bisi bulih utai tauka lebih. Dan kaban bisi ke enda tentu setuju enggau iya tu jerita tu tau enggau ngajar bala ngambi kitai ke tau serakup ngadu ke semua utai ngambi kitai ulih mansang. Kira aku engka tu jerita iya ke iya ke sekali tu maya awak bukai kitai betemu baru. Selamat betemu baru enggau aku ba channel YouTube William Lanyar. Aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai sebuat iya ke udah nemuai ngagai bilik aku. Lebih agi ngagai bala iya ke udah mantu aku, iya ke udah subscribe, like sereta ngumen dan nge-share ke utai ke ditusi aku tu ngagai bala.